Merhaba sevgili YouTube takipçilerim. Ne güzel bir gün değil mi? Esasında iyi düşünelim, her şey iyi olsun. Şimdi pek çoğunuzda özellikle sonbaharda, hatta bazen de kış boyunca, hatta ilkbaharda, bazen yazın bile devam eden hep şu sesi çevreden duyarsınız değil mi? diye ya da bazen affedersiniz balgamlı bir öksürük. Bende tabii öyle bir sıkıntı olmadığı için öksürüğüm normal bir insanın öksürmesi şeklinde oldu. Fakat akciğerler dolu olduğu zaman biraz nefeste darlanma yapıyor, rahatsızlık hissi veriyor, gece horlama yapıyor. Hele yatınca daha da fazla artıyor. Peki biz bu öksürüğü doğal yolla nasıl azaltırız? Özellikle nasıl balgam söktürürüz? Pek sevimli bir konu değil tabii balgam sökme ama bu bir gerçek. Bir kere ilk önce 15 günden fazla süren öksürük varsa, hatta bana göre bir haftadan fazla süren öksürük varsa bir kere kendinizi iyi bile hissetseniz bir COVID testi yaptırın. Onu bir tarafa alalım COVID'i ama özellikle bir akciğer filmi, hatta gerekirse akciğer MR'ı veya tomografisi çektirin. Ama ilk önce normal bir filmle iyi bir görüntü, bilgi alabiliriz. Bazen de kan sayımı yani hemogram ve en azından alerjik mi değil mi immünoglobulin E'ye bakmakta yararlı olabilir. Şimdi bir haftayı hele 2 haftayı geçen öksürükte bunun altından hele kanlı ve balgamlıysa kanser çıkabilir veya tüberküloz çıkabilir veya başka otoimmün hastalıklar olabilir veya şiddetli alerji olabilir veya bir pnömoni yani zatürre dediğimiz bir pnömoni veya kronik bronşit olabilir. Bunları ilk önce bir ekarte etmemiz lazım. İyi bir akciğer filmiyle ve doğru bir anamnezle tecrübeli bir hekim ön tanıyı koyar. Ama tekrar söylüyorum, öksürüğünüz bir haftayı geçiyorsa, hele 15 günü geçiyorsa derhal ve acil akciğer filmi, gerekli kan tahlili ve doktor muayenesi şart. Diyelim ki bunlar yok. O zaman ne yapacağız? Şimdi öksürük tabii alerjik mi değil mi onu da ekarte etmek lazım. Çünkü bazen alerjiler de enfeksiyonlarla da karışabilir. Neler yapacağız? Şimdi ilk önce güzel bir çay yapacağım. Balgam söktürücü, göğsü yumuşatıcı bir çay. Onun için yine French press kullanacağız. Malzemeleri de şimdi süratle alıyorum. Bunun için çoğu zaman öksürükte ayrılmaz ikili ıhlamur ve zencefil. Ihlamurun hem çiçeklerini hem yapraklarını beraber kullanın. Biraz ıhlamuru bolca koyacağım. Çünkü ıhlamur kuvvetli alkalidir biliyor musunuz? Son derece faydalı ve ıhlamur ne yapıyor? Bronşlarımızda yer çekiminin tersine toksinleri yukarı doğru atmak için şöyle fırçamsı cisimcikler var. Bunlardan yüz binlerce var. Bunlar yukarı doğru böyle bu hareketlerle çıkan toz parçalarını, bakterileri, mikropları yukarı doğru atıyorlar. Ihlamur bu yukarı doğru olan, yer çekimine doğru ters olan silyer hareketi arttırıyor. O yüzden bir şikayetiniz olmasa bile ağız kuruluğu, bronş kuruluğu, kalorifer ve sobaların çok yandığı zamanlar gibi durumlarda böyle akşamleyin bir ıhlamur çayı hem alkali etkisiyle hem sakinleştirici etkisiyle hem balgam sökücü etkisiyle hem de solunum sistemini nemlendirici etkisiyle çok iyi gelir. Hatta mideyi bile rahatlatır. Hem çiçeği hem de yaprağından ıhlamur dedik bir. Onun dışında yine bir tane daha kullanacağımız malzeme var. O da özellikle bağışıklık için önemli Nuri Safa bitkisi. Bu Nuri Safa bitkisi müthiş bir şey. Solunum yollarındaki enfeksiyonlara ve özellikle öksürük için çok iyi. Biraz da Nuri Safa bitkisi koyduk. Meyan kökü doğal kortizon yerine geçiyor. Fakat meyan kökünü çubuk halde değil, toz halde de değil. Bu şekilde böyle lif olandan alın. Şöyle küçükle orta arası bir tutam da meyan kökü koyduk. Zaten bu biraz meyan balıyla tatlı bir etki de veriyor. Yine onun dışında ise olmazsa olmazlarımız ne dedik? Ihlamurun iyi arkadaşı zencefil. Zencefili de ben biraz zencefili bolca koymayı seviyorum. Çünkü o acısıyla özellikle soğuk algınlığına bağlı olan üşütmelerde, öksürüklerde fevkalade iyi. Hele öksürük tam başlamadan zencefilli, ıhlamurlu bu çayı içerseniz sandığınızdan çok daha çabuk iyileşme sürecinizi başlatmış olursunuz. Evet, zencefili de ben biraz bol koydum. Acı seviyorum çünkü ama hafif mis gibi de kokar. Hafif acı olsun. Bir de ayva kabuğu. Ayvanın yaprağı da olur ama ben ayva kabuğunu da kullanacağım. Ayva kabuğu biraz ondan da koyacağız. Ayva çok enteresan. Kış için büyük bir hediye bize ayva. Mis gibi de kokar biliyorsunuz. Ayva kabuğunu da koyduk. Onun dışında birazcık da kakule. Bu kakulenin çekirdekleri hazır ayıklanmış hali. Kakule de sinüsleri açar, nefesi açar. Şimdi bunu hemen kaynar suyu koyacağız. Koyduktan sonra 4-5 dakika demlenecek. Demlenirken
Ben aynı zamanda kakuleyi ağız yoluyla nasıl kullanırız onu da anlatacağım. Özellikle çay ve kahvenin fazla uyarı yaptığı, çarpıntı yaptığı, tansiyonu yükselttiği durumlarda kakule zihni açmak için müthiştir. Biz bunun üstünü kapatalım çünkü bu aromatik çaylarda hep söylüyorum bir 4-5 dakika beklesin ama üstü kapalı olarak beklesin. O demlenirken ben size önemli bir bilgi kakuleyi anlatacağım. Kakulenin kabuklarını soyulduktan sonra geri kalan kısmı bakın böyle biraz ağza alın. Hafifçe emin. Ufak ufak kıtır kıtır çiğneyin. Birkaç dakika içinde nefesiniz açılır. Sinüslere kadar oksijenlenmeniz artar. Çocuğunuz ders çalışırken uyukluyor. Veya canlanmak istiyorsunuz ama koyu kahve, koyu çaydan korkuyorsunuz, uyarıcı maddelerden. Tansiyon ve nabzı yükseltmeden zihni açmak, nefesi açmak için kakule çekirdekleri harikadır. Biliyorsunuz Araplar veya Orta Doğu bölgesi mırra derler. Kakuleli kahve de yaparlar. Olduk kahvenin çarpıntı yapıcı etkisini artırıcı bir özelliği de yok. Şimdi bu çayımız demlensin. Ara sıra ben çayı şöyle bir hafif bir karıştırmayı seviyorum. Güzel oluyor. Yaptık onu da. Bu demlenirken tatlı koymayacağız fakat kestane balı bulamazsanız eğer ıhlamur balı onu da bulamazsınız. İyi kaliteli bir ham bal kullanın. Ben ülkemizde yetişen güzel kaliteli bir ham balı seviyorum. Fakat balı 45 derecenin üstünde koymuyoruz. O zaman bal toksik olabiliyor. Ne yapıyoruz? Bu çay ılınacak. Bardağa koyduğumda balını bir miktar sonra ekleyeceğim. İsterseniz birazcık limon da konulabilir. Şimdi çok güzel bir şey öğreteceğim size. Beni televizyon programlarından seyredenler bilirler. Kara turp müthiş bir öksürük ilacı. Kara turpu alıyorsunuz. Kabak oyucağıyla şöyle güzelce bir oyuyorsunuz. Tabi bunu birçok yerinden yapacağız ya ben bir tanesini göstereceğim. Sonra bunu dışarı çıkartıyorsunuz. Ben bunu dışarı çıkartmaya çalışacağım şimdi. Bir saniye. Bunu dışarı çıkarttıktan sonra kara turpu içerisine bal koyacağız. Ve bu bal en az bir 8-10 saat, 12 saat içerisinde kalacak. Bunu akşam yaptığımızı sabah yaptığımızı daha sonra kullanabileceğiz. Şimdi bunu kabak oyucağıyla oyduk. İçindeyini dışarı çıkarttık. Çıkarttıktan sonra ben tabii ki biraz acele yapmaya çalışıyorum. Buraya biraz bal dolduracağız içerisine. Ve balı doldurduktan sonra o bal bir gün kaldıktan sonra böyle bulanık adeta bir öksürük şurubu gibi bir forma girecek. Balı da ziyan etmiyoruz. Vallahi her şey artık o kadar fiyatlı ki her şeye çok dikkat etmemiz lazım. Ben sembolik olarak gösteriyorum şimdi size burada. Şöyle koyayım. Sonra tekrar kapağını sadece kapak gibi ucunu kesiyoruz. Sadece önünü kapatıyoruz. Bal çok dışarı akmasın diye. Yani turpumuzu gece yaptığımızı sabah hatta mümkünse bir gün sonra 24 saat sonra içiyoruz. Akşam yaptığımızda sabah içebiliyoruz. Zaten onu gece boyunca veya gün boyunca böyle bulanık şurup kıvamında olacak. Kara turptaki yoğun iyot özellikle bulabilirseniz dediğim gibi kestane balı veya bulamazsınız ıhlamur balı. Onu da bulamazsanız iyi bir balla etkileşime girecek ve ondan sonra müthiş doğal ve hiçbir katkısız ve kimyasal olmayan şahane ve etkili bir öksürük şurubu sahibi olacaksınız. Bunu öksürdüğünüz sürece hatta normalde hafif böyle bir öksürük başlıyorken bile yapabilirsiniz. Daha sonra da birkaç gün daha öksürük tamamen geçene kadar uygulayabilirsiniz. Şimdi çayımız oldu. Çayımızı French press'te bastırıyorum. Böyle bir 5-6 dakikamız oldu. Bardağa koyuyorum. İçerisinde ne vardı biliyorsunuz taze zencefil, ıhlamur, ondan sonra nuri safa bitkisi, meyan kökü ve biraz da kakule vardı. Biraz sert bir çay. Kesinlikle şekersiz içeceksiniz. Çünkü şeker burada öksürüğe karşı yaptığımız mücadelede bize bir engel oluşturur. Güzel kokuyor. Vallahi şifa gibi bir çay. Biraz bu artık alkali çaylara, şeker çayları da hayatımıza sokmamız lazım. Eskiden hatırlarsanız da sobaların üstünde hep ıhlamur kaynardı. Eskiden dediğimde bayağı bir eskiden ıhlamur kaynardı. Şimdi bir arkadaş oradan rica edeceğim. Onun sırtına tentürdiyot kafes yapacağız. Şaşıracaksınız çünkü birçok öksürüğü ciddi bir şekilde kesen bir basit bir uygulama bu. Yine iyota geldik. Özellikle iyot sayesinde. Evet sevgili Taylan seni buraya rica edeyim. Şimdi arkanı dönmeni ve tişörtü çıkartmanı veya yukarı sıvazlamanı rica edeceğim. Evet iyicene en yukarı kadar çık. Çok basit bir uygulama aslında. Harika.
Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bakın batikon değil, tentir diyot olacak. Yani iyot kısmı burada önemli. Şimdi biz bu tentir diyotumuzu hazırladık. Fakat bunu direkt sürmüyoruz. Böyle kalıncana bir pamuk parçası alıyoruz. Ona tentir diyotu bolca buna bulayacağız. Üstünüze dikkat edin, tentir diyotun lekesi biraz zor geçer. Tekrar söylüyorum, batikon veya başka hani aynı renkteki dezenfektanlar değil, bildiğimiz tentir diyot olması lazım. Tentir diyotu bolca sıkıyoruz. Biraz sonra tentir diyot kafes yapacağız. Eski bir usuldür ama pek çok hastamda öksürüğü bu tentir diyot kafesle bayağı azalttık. Tentir diyotu buladık. Ondan sonra yukarıdan aşağı doğru, yukarıdan aşağı doğru, yukarıdan aşağı doğru önce 5-6 tane veya bu trase boyunca boyuyoruz. Sonra tekrar biraz daha tentir diyotu destekliyorum. Çünkü bolca sürmek lazım. Sanıyorum ekranda da gözüküyordur. Sonra tentir diyotu bu sefer de enlemesine, bakın bir kafes gibi enlemesine yapıyoruz. Akciğer trasesi boyunca, çok da aşağı inmeye gerek yok. Bazen çapraz da yapılabilir daha şiddetli öksürüklerde. Gördüğünüz gibi herhangi bir acı, yanma bir şey hissediyor musun? Yok hocam. Hissetmiyorsun. Harika. İşte bu şekilde. Bilmiyorum ekranda ne kadar net gözüküyor ama bu tentir diyot kafes. Sonra bunun üzerine ısıtılmış sıcak bir havluyu da koyacaksınız. Şöyle bir havluyu da koydunuz. Sonra tişörtünü tekrar giyebilirsin. Sonra biraz yatacak, kendini sıcak tutacak. Özellikle soğuk algınlığında, öksürüklerde bu bitki çayıyla, tentir diyot kafesle, bahsettiğim şekildeki balla ve verdiğim önerilerle hem balgam sökeceksiniz hem de nefesiniz açılacak. Ama daha iyi korunmak için de triflo dediğimiz bu hani üflüyorsunuz, toplar yukarı üflüyor ya, onunla da akciğer kapasitesini arttırmakta fayda var. Teşekkürler. Sağ ol. Evet, bizi seviyorsanız, beğeniyorsanız dostlarınıza tavsiye edin. Burada gördüğünüz linke tıklayın. Ücretsiz olarak YouTube kanalıma abone olun. Sağlık ve şifa bulun.